Adblock w Outriders to nasz zespół zajmujący się sprawami wschodu. Dzisiaj są z nami, z wami Julia Aleksiejewa i Piotr Andrusieczko. A ja nazywam się Karolina Baca-Pogorzelska i poprowadzę spotkanie z moimi redakcyjnymi kolegami, ale nim zaczniemy tę rozmowę, poświęćcie nam 6 minut. Poproszę film z YouTube'a. Провокации есть, есть стрельба, есть хаотичная стрельба, есть стрельба десь, я бы сказал, так и за напрямком. Тому тут такая ситуация. Стараемся, чтобы зберегти життя каждого солдата, стараемся забезпечити технічно. Стреляет в нашу сторону. Да. Я как раз был на чергуванні, то доповідали, что два вога кинули. Там. Практично все стоит, але звуки вона свої видає, гуде. Там нічого не працює. Глибина 1250 метрів. Ну і, власне, як ви бачите, що залишилося із живого об'єкта, який працював в свій час. Ну, вже більше 7 років не працює. Та умови, власне, військові, всі розуміють, що в військових умовах є десь, може, краще, простіше, десь є складніше, але якщо є провокації, є моменти такі, що йде стрільба, то відповідь. Відповідно, надаємо відповідь. Як ми спостерігаємо, те, що в них підготовка і те, що доповідає розвідка, окопи, обладнання їхні. І я скажу, що ми бачимо, що це ще надовго. Вперед, вперед, вперед. Давай. Ай, за. Тут загинув боєць, і десь пам'ятна була доска. Ми, як вся країна, на сьогодні переживаємо за нашу збірну. Як ви знаєте, вчора розпочався чемпіонат Європи 2020. Тому всі бійці тут по можливості будуть переживати, вболівати і підтримати. І тому слава Україні, героям слава, наш лозунг залишається. Я думаю, що збірна України буде одна з найсильніших команд, покаже дуже прекрасну гру. Сподіваємося, що удача і успіх буде з нами. Ну і до перемог, я бажаю нашій збірні перемоги. Зараз вже дощ, то трошки важче видно. Служба у нас йде добре, десь на передовій приблизно до року 8 місяців. Ну, зараз потише, хоч, слава Богу, по цьому, по обстановці, по бойовій. Звичайно, є чим займатися, у нас спортмайданчик, трохи розвіюємося, хто спортом займається. Я вважаю, що я не воюю проти кого. Я стою на, сказати, на границі, щоб сюди ніхто не зайшов. А ми не воюємо. Хочеться миру всім. Головне, щоб правдива інформація була.
Ну, конечно же, хотелось бы стереть войну эту, обстрелы. Мы все отсюда уезжали на некоторое время. Сейчас, слава богу, по городу не стреляют. Вы знаете, война изменила жизнь. Словами это не расскажешь за две минуты. Война очень изменила жизнь. Я до войны был совсем другой человек. Словами это просто не передать. Очень жаль свой город. Очень жаль, что мы оказались на этой линии размежевания. Но я хочу сказать, что мы остались в Украине, слава богу. Что мы не в ДНР. Да, нашим войскам, нашим всем большое спасибо, нашим солдатам, которые нас охраняют. Я очень уважаю Янину Соколову, и я чувствую, что Путин хуйло, вот и все, вот я это чувствую. Вот всем сердцем, и вся моя семья, и все мои друзья. Слава Украине! Rozpoczęliśmy tym materiałem, bo nieco ponad tydzień temu z Julią Aleksiejewą wróciłyśmy z Ukrainy. Tydzień spędziłyśmy na Donbasie, akurat w trochę innej tematyce, ale przy okazji postanowiłyśmy przypomnieć, że tam jednak od 7 lat trwa wojna. Piotrze, najlepiej, żebyś to ty przybliżył tę sytuację w tej chwili. No tak, rzeczywiście od 2014 roku trwa wojna na wschodzie Ukrainy. To jest wojna już w dużej mierze wojna pozycyjna. Znaczy tam jest front, to on jest bardzo długi. Znaczy to się nazywa albo linią zetknięcia, albo linią rozgraniczenia. Faktycznie to jest front, prawie 450 kilometrów długości. Przez obwód Ługański, Doniecki przebiega ta granica. I tak jak widać, mniej więcej to wygląda tak, to znaczy, że są pozycje z dwóch stron, są okopy, są umocnienia, w których siedzą żołnierze z tamtej strony, bojownicy, prorosyjscy, tak ich się oficjalnie nazywa. Dochodzi cały czas do strzałów, do wymiany ognia. Często to jest tak, że w tych takich najcięższych miejscach te pozycje są bardzo blisko siebie. To znaczy, to może być na przykład 500-700 metrów jedne od drugich. To powoduje, że oczywiście tam jest bardzo gorąco, to znaczy, bo to jest już na wystrzał z broni automatycznej, a w użyciu jest taki prawie cały arsenał, dlatego że teoretycznie od 2015 roku istnieje pewne porozumienie, dzięki któremu wycofano, powinna być wycofana cała ciężka broń po obu stronach, na odległość tam ponad 30 kilometrów, czyli czołgi i artyleria ciężka. W praktyce to wygląda tak, że oprócz tych ostrzałów z broni automatycznej, z karabinów maszynowych, z granatników różnego rodzaju, cały czas w użyciu jest to też zakazana broń, czyli właśnie głównie artyleria. To jest zresztą, to jest takie największe jakby, dla mnie to najbardziej przerażająca rzecz jakby na tej wojnie, to jest właśnie to masowe użycie artylerii, które zwłaszcza było w 2014-2015 roku. Czy to praktycznie wtedy wyglądało tak jak takie kadry z wojny, tam z filmów mówiącej o II wojnie światowej, czy takie masowe ostrzały artyleryjskie różnym kalibrem. Niestety do dnia dzisiejszego to zostało. Problem cały polega na tym, że na tej linii rozgraniczenia, czy jakby ją mówimy, czy zetknięcia, czy właśnie na linii frontu, cały czas mieszkają ludzie. To znaczy w wielu miejscach są tam takie, to są wioski, albo to są przegrające miasteczka. No, ta Awdijewka, którą tutaj widzieliśmy, ona jest naprawdę bardzo blisko frontu. Tam ostatni raz, wydaje mi się, że w taki masowy ostrzał artyleryjski dzielnic mieszkalnych miał miejsce w 2017 roku. Natomiast są mniejsze miejscowości. Jest obok Awdijewki jest taka wioska Opytne, która przylegała wcześniej praktycznie do Doniecka. Tam jak się jedzie do tej wioski, jest taka trasa śmierci, bo to jest droga z Awdijewki do Doniecka i trzeba w pewnym momencie skręcić na lewo. I widać już ten, jeżeli Państwo pamiętają z tej wojny, jednym z takich symboli tej wojny było lotnisko w Doniecku i terminal, który został zniszczony.
I tam właśnie z tej drogi już widać i z tej wioski też widać bardzo dobrze ten terminal. To znaczy to świadczy, jak to jest blisko, jak są blisko też te pozycje właśnie bojowników. I w tej wiosce zostało, jak byłem w ubiegłym roku, to było wtedy 43 osoby. To są emeryci, którzy zostali. I takich miejsc jest bardzo dużo. To znaczy oni tam żyją bez energii elektrycznej. Oczywiście już tam gaz, nie ma o czym mówić. Pomagają im różnego rodzaju organizacje humanitarne. Znaczy oni mają teraz ustawione już panele słoneczne, czyli dzięki czemu mają chociażby dostęp do radia. Tak? Bo to jest jakby też, oni są zupełnie jakby pozbawieni tych wszystkich takich cywilizacyjnych elementów na takiego naszego życia codziennego. Między innymi na przykład informacji również. Jakby już ja już nie mówię o tym, że oczywiście nie działają pralki, lodówki i inne elementy. I takich miejsc jest bardzo dużo. Często, co jest jakby ogromnym problemem, że są miejscowości, w których może być na przykład tak, że w centrum odbywa się spokojne życie. To znaczy, że tam już działają kawiarnie, nawet są kluby sportowe, toczy się jakieś życie kulturalne. Natomiast wystarczy 3-4 kilometry dalej, jest jakiś rejon miasta, dzielnica, która jest na obrzeżach i która się znajduje no praktycznie właśnie tam 100-150 metrów, 200 metrów od pozycji ukraińskich wojskowych. No i dla tych ludzi, którzy mieszkają, którzy zostali w tych blokach, te bloki są często zniszczone, przynajmniej częściowo, ale niektóre mieszkania cały czas, w niektórych mieszkaniach cały czas ludzie żyją, no to ta wojna jest codziennością. To znaczy, że cały czas, głównie w nocy, oni słyszą to, gdzieś tam blisko przelatuje i tak dalej. Więc rzeczywiście no, mamy cały czas taką wojnę, która, no, która trwa po prostu. No to tylko gwoli uzupełnienia, miałyśmy podobną okazję być niedaleko Marinki, gdzie rozmawiałyśmy z jednym mieszkańcem takiej maleńkiej wioski, z której praktycznie wszyscy uciekli, który mówił, że od początku wojny nie ma wody, ale przez półtora roku nie miał prądu. I to się dzieje, słuchajcie, bardzo niedaleko nas i o tym należy pamiętać. Ale przenieśmy się teraz z Donbasu do Kijowa. Ostatnie informacje są bardzo ciekawe, jeśli chodzi na przykład o Wagnerowców. Spróbuj to, Piotrze, wyjaśnić osobom, które nie są zorientowane, co się dzieje. Tak, to jest taka historia, która się zaczęła przed wyborami prezydenckimi na Białorusi w ubiegłym roku. Otóż białoruski specnaz dokonał zatrzymania grupy obywateli rosyjskich, ale też obywateli Ukrainy. I pierwsza wersja była taka, że to są najemnicy, którzy mieli przygotowywać zamach w samej Białorusi, czyli mieli jakoś wpłynąć w ten sposób na przebieg wyborów prezydenckich. Ukraina niemal od razu wystąpiła o wydanie tych zatrzymanych, o przekazanie ich właśnie Ukrainie, dlatego że wśród tych osób, czy większość z tych osób walczyła na Donbasie. Niektórzy z nich są podejrzewani o to, że w jakiś sposób brali udział czy w zestrzeleniu malezyjskiego samolotu w lipcu 2014 roku nad Donbasem. Więc rzeczywiście to są ludzie poszukiwani w Ukrainie za przestępstwa wojenne. To są ludzie, którymi na pewno by się zainteresował też wymiar sprawiedliwości Niderlandów, gdzie toczy się obecnie sprawa właśnie, proces sądowy w sprawie zastrzelonego samolotu. No natomiast oczywiście ich Ukrainie nie wydano, mimo tego, że bezpośrednio jakby rozmawiał tam prezydent z Ukrainy Zełenski z Łukaszenką. Łukaszenko na początku obiecywał, że okej. Może ich wam oddamy. Zostali oni tak naprawdę wypuszczeni i po prostu odesłani do Rosji. Bardzo szybko pojawiła się wersja, że tak naprawdę to oni wcale nie przygotowywali, ich celem nie było przygotowanie jakiegoś tam zamachu na terenie Białorusi, ale po prostu przez Mińsk z Rosji oni mieli lecieć dalej do Turcji. I to był element operacji specjalnej ukraińskich służb amerykańskich i tureckich. Miano ich po prostu podczas tego przelotu właśnie z Mińska do Stambułu. Oni mieli przelatywać na terytorium Ukrainy i w ramach tej operacji samolot miał zostać zmuszony do lądowania na którymś z lotnisk ukraińskich i mieli oni zostać tam zatrzymani. To bardzo przypomina oczywiście, jeżeli śledzicie tą sytuację z Romanem Protasiewiczem,
Ale jest ogromna oczywiście różnica, to znaczy jednak mimo wszystko, bo my mówimy tutaj o, znaczy technicznie to jest podobny jakby element, czyli samo to jakby ten proces zatrzymania. Natomiast my mówimy cały czas o ludziach, którzy są uznawani za przestępców. Natomiast to skandal, ten skandal, który nie powiem, że teraz ma miejsce, bo tak naprawdę on gdzieś w Ukrainie, on gdzieś się rozpoczął pod koniec sierpnia już ubiegłego roku. Chodzi o to, że pojawiła się wersja, że tak naprawdę ci Wagnerowcy mogli wrócić do Rosji. Wagnerowcy jeszcze dlatego, że jest taka grupa najemników, tak nazywana potocznie, z Rosji, która wykonuje zadania bojowe poza granicami Rosji. Czy powiedzmy, że to jest prywatna wojskowa firma, ale o nieoficjalnym statusie, dlatego że nie ma to w ustawodawstwie rosyjskim, nie ma jakby takiej, nie ma przyjętej ustawy dotyczącej właśnie prywatnych firm. I oni walczyli na Donbasie, walczyli w Syrii, teraz są też, byli widziani w Afryce, czy też w Libii, więc rzeczywiście działają poza granicami Rosji, tam gdzie są, powiedzmy, w miejscach ważnych z punktu widzenia interesów rosyjskich, a gdzie Rosja oficjalnie nie może działać też. I bardzo szybko się okazało, że tak naprawdę skandal dotyczył tego, że prawdopodobnie informacje o tym, że Ukraina przygotowała taką operację specjalną, została przekazana przez kogoś z otoczenia prezydenta Zełenskiego do KGB białoruskiego, czy też bezpośrednio do administracji prezydenta Łukaszenki, czyli no de facto można mówić o pewnej takiej nawet jakby, tak to jest oceniane przez niektóre środowiska w Ukrainie jako zdradzie stanu. No i teraz właśnie jest cały ten ostatni jakby element skandalu polega na tym, że biuro prezydenta Ukrainy przez wiele miesięcy zaprzeczało w ogóle jakby fakt istnienia takiego, jakby takiej operacji, mówili, że to jest niemożliwe, że to przypomina jakieś scenariusze filmów specjalnych, a teraz parę dni temu prezydent Zełenski udzielił wywiadu jednej z ukraińskich telewizji, gdzie przyznał, że rzeczywiście taka operacja była przygotowywana, ale to była operacja, on stwierdził, że to była operacja służb innych państw, w którą to Ukraina miała zostać wciągnięta, no i też przyznał, że rzeczywiście jakby już tak pośrednio może można wnioskować, że możliwe, że rzeczywiście właśnie z jego otoczenia, może on sam przekazał taką informację do Mińska. To tak jak no i tym sposobem przyszliśmy do relacji Kijów-Mińsk. Na ekranie zdjęcia między innymi z białoruskich protestów, ale teraz to już Julia, twoje zadanie wyjaśnić, co dzieje się z sankcjami, bo temat ten staje się już nawet dla osób no, mocno śledzących te tematy dosyć mocno zagmatwany. No, sankcjami dzieje się tak, że w ubiegłym tygodniu akurat został wprowadzony czwarty pakiet sankcji z Unii Europejskiej wobec Białorusi. Do tego pakietu po raz pierwszy były dołączone jeszcze sankcje sektorowe, które dotyczą właśnie takich wielkich przemysłów, które handlują z krajami Unii Europejskiej. I to była taka dość reakcja na ostatnie wydarzenie, czyli na porwanie samolotu Ryanair i na aresztowanie Romana Protasiewicza z Sofią Sapiegą. No i sankcje jakby wchodzą. Jest oczywiście to jest bardzo mocny pakiet. Najmocniej odbije się właśnie to na rynku finansowym dla Białorusi, bo nie może na przykład już białoruski rząd robić jakieś tam wymiany operacji jakby w bankach europejskich, a tak samo europejskie fundusze już nie mogą inwestować w państwowe projekty Białorusi. Między innymi też nie można już zawierać nowych umów z niektórymi państwowymi spółkami. Niestety to nie dotyczy już zawartych umów, jak na przykład taki najpierwszy przykład, który przychodzi do głowy, to jest port w Klaipedzie, z którym umowa jest zawarta do 2023 roku i to jest akurat ten najważniejszy pośrednik w handlu nawozami potasowymi z Białorusi do innych
państw jakby świata. I niestety jakby ten kanał jest jeszcze otwarty dla Białoruskalia, dla tych spółek. Ja chciałam od razu jeszcze wyjaśnić, jakby o co chodzi z tymi zdjęciami, szczerze mówiąc, na samym początku, bo te zdjęcia, które widzieliście przed tym, czyli te czarno-białe, to były zdjęcia z Mińska, bo może komuś się wydało, że to jest Ukraina i Donbas, ale nie. To były zdjęcia z Mińska, natomiast... A, i jeszcze zaznaczę, że to były zdjęcia z 2014 roku. A te zdjęcia kolorowe, które widzicie, to są zdjęcia z protestów Białorusinów w Warszawie, które miały miejsce równo rok temu, w lipcu i w sierpniu, od razu po wyborach. I tymi zdjęciami chciałam po prostu pokazać, że no, te protesty jakby wciąż trwają i w Warszawie jakby wciąż też można spotkać Białorusinów, którzy wychodzą na protesty.